Keimah ka min cu Dennis Ngun Thawng Mang ka si. Tulio ah Chin Baptist Convention Falam Headquarters i General Secretary rian ṭuan liomi ka si. Laimi nulepa ulenau, hmun dangdang ah ummi, ram dangdang ah ummi nan zapi Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Pathian nih nan umnak cio ah thluachuah in pe in in hmang cio hna seh tiah thla ka cam. Dawtmi nulepa ulenau, hmun dangdang ram dangdang ah ummi nan zapi Chin Baptist Convention Falam Headquarters i General Secretary a ṭuan liomi keimah Dennis Ngun Thawng Mang nih a lang in nan kut kan tlaih hna. Pathian thluachuahnak nan zapi cungah um ko seh tiah thla ka cam. Tulio kan ram umtuning, kan tonmi ngaihchiatnak, mitthli tlaknak, sunghzatlaknak tampi lakah Bawipa nih nan umnak cio in aan hman hna i Bawipa nih nan umnak cio in Joseph bantukin rianṭuan khotu ah thlua an chuah hna. Kan mit in a hmuh, kan hna in a theih, nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih hmailei ah in hmang chin ko hna seh tiah a lang in thla kan in campimi a si. Kan tonmi thil hi caan tawite lawng ah ser khawh a si lo. Caan saupi a nguh lai. Cu caan saupi kum saupi ca zongah thla kan cam i lungrual tein rian kan ṭuan a herh hrimhrim ti nan hmuh ciami a si. Cuca zongah kan zapi kutlai i rianṭuannak ding zong kan sawm hna. Keimah hi atu lio ah Europe ram ah ka um lio a si. Denmark Baptist Union nih conference an tuahmi ah Kawlram in pahnih an kan sawm i MBC Associate General Secretary Rev. Saw Samson Lat le keimah kan tel kho. July thla ni 25 ah a dih cang i cu hnu in Denmark khua, Denmark ram ah tlawmpal ka tlawng. Cun Germany ah cun atu hi Norway i ka um lio caan si. Norway i Norway Chin Mission Church zongah caan ka hmang. Pathian nih a ka hruai. Lunglawm tein caan zong an ka pek i kaa lawm ngai. Cu karlak i caan tawite ka hmuhmi le ka tonmi chungin le ruahnak tlawmpal vawleicung i ummi zapi dihlak sin zongah langhter ka duh i cucu hrawmh kan duhmi hna cu Laimi Laitlaimi hna kaa hmun dang ah a phanmi nih hin Kawlram in Laitlang in a rami u le nau hna nan kan dawt ngaingai, an kan zohkhenh, an kan bultawl. A ṭha bik in zeitindah an siarem bik lai, zeitindah Pathian rianṭuannak ah an thazaang a tlun bik lai tiah bultawlnak an tuahmi cungah kaa lawm tuk. Hmailei ah kan Lai miphunpi nih kan cawn ding a si ti zong in ka ruahmi a si. Kaa dang hmun dang i ummi Laimi vialte zong nih cu bantuk nun cu kan cawnnak ding ca zongah a biapi ngai. Pumhnak kan tuah tikah caan kan hmanmi ka zoh ṭhan tikah bia an ngaih ning, bia an duh ning pawl zong cawn ding tlak ngaingai si tiah ka hmuh. Cucu kaa lawm tuk. Laimi kan umnak hmunkip ah Pathian kan philh lo i Khrihfabu a dir khawhnak ding caah kan ti khawh tawk tein rian kan ṭuan cio, kan cawlcang cio timi nih hin kan tha a nuamhter tuk. Hmailei ah ruahchannak tampi a kan pek. Cu bantukin Khrihfabu a hruaitu Laimi upa hruaitu hna zong nih lungsau tein hmailei ah kan miphunpi ramdang ah zeidah kan lawh lai, ṭhatnak lei ṭhanchonak lei kan panh i Pathian caah mi ṭhahnem kan si lawng si loin ram chung i a ummi Laitlai kan miphun hawi caah kan kaltakmi Khrihfabu khua le ram caah mi ṭhahnem deuh kan sinak lai timi lungput nan ngeihmi zong ka hmuh. Kha vialte cungah kaa lawm, upatnak tampi zong ka ngei. Cu bantukin zeizong vialte tawlrelnak ah hin a ṭha bik in program zong tawlrel piak a si. A cozah nan umnak an umnak ram cio i an i pehtlaihnak zong ah hin a cozah nih record ṭha a ngeitu ah Laimi an ser an tuah. Cucu refugee dirhmun in asiloah a phunphun ruangah ramdang in Norway a bik in hi ram i a ummi hna, Denmark ram i a ummi hna tampi miphun dang lakah Laimi cu cozah mithmuh ah rianṭuan a huammi miṭha Khrihfa lei zongah ṭha tein a kalmi an si tiah a tlangpi in an kan hmuhmi a si. Cu vialte zong cu lawmh ding ngaingai a si. Hmailei kan techin kan fapar zong ramdang ah an um tik zongah cu bantuk lungput an thlau nakhnga lo, cu bantuk nunning an thlau nakhnga lo a biapi tuk i cawn zungzal, i cawnpiak zungzal zong a hau ti kha hmuhmi a si. A caancaan ahcun micheu nih an hmuhmi cu society kan umnak hmun chungah hin society minung kan si ve. Kan ram umnak rampi ah ram minung taktak kan si ve ti hi an nunnak ah cohlang taktak hna sehlaw cu bantuk chungah cun midang he i cawh buin midang he nun i hrawmh buin um hna seh ti kan duh ti hi an chimmi lakah a tel. Cucaah Laimi cu khoika kan umnak paoh ah kan nunphung le kan holh tlau dihlak in midang miphun nih kan dolh hna seh ti si loin midang miphun mithmuh zongah kan unau an si, kanmah minung an si ve, kanmah innpa chak le thlang le society a ummi an si ve tiah an kan cohlan khawhnak ding i cawlcangh, lungput, rianṭuan cu bantuk i thazaang chuah zong tampi a haumi ah kan um tiah ka hmuh. Cucaah society kongah aa pheu tukmi si loin society hi kan society a si ve ti i lungput ngeih duhnak. Khrihfabu kan si tikah Laimi Khrihfabu lawng kan i pheu lai ti si loin kan ram Khrihfabu ah u le nau kan si ve ti thinlung put in i pehtlaihnak le i hawikomhnak fakpi tuah ding zong kha thazaang chuah ding tampi duhmi a um. Cun khatlei ah mino cun a ṭhang liomi hna nih hin phaisa lawnglawng mit au in hmailei ah kan um sual nakhnga lo a biapi ngai tiah ka ruah. Hmasa bik kan phak tikah nulepa micang deuh kum upa deuh cu ṭhanchonak le rian dang zong a um lo caah teimak tein kut rian, thazaang rian a ṭuanmi an si. Cucu investment kan tuah tiah kan i ruah hau tiah ka ruah. Cu investment kan tuahmi cu fale naule hna mi an lawh khawhnak ding caah ca an cawnnak ah teirial an chuah i midang bantukin catang sang tampi ong in fimnak tampi ngei bu in hmailei ah rian an ṭuan tik zongah thazaang nih a celh lomi rian si loin thluak thiamnak, fimnak nih a phakmi rian an tlaih khawh ve nak ding caah tampi a hau. Nulepa zong nih cucu kan duhpiak ding thazaang kan pek ding a si bantukin mino zong nih cucu teirial tein kan zuam zungzal nak ding caah tampi a hau ti kha cah ka duh fawn. Cun khatlei ah kan ram politics lei aa thlen lengmang tiah kan ti lio caan ah Lairam hna kan zoh a si ahcun Lairam acozah ah hin democracy acozah kan si kan ti lio caan ah rank in direct acozah i a tel khomi kan ngei. Pine upadi chok, pine ṭia chok, pine sayin sit chok tiah kan ngei pathum. Cu pathum ah Laimi cu pakhat te lawng ah hmunhma kan la kho. Laimi cu bantuk dirhmun a tlai khotu ding nan si rih lo, nan qualify lo an ti i Pyine Tayatuci Chok, Pyine Sayin Sit Chok cu Laimi a si lomi Lai cozah ah an chiahmi an si. Cucaah fimnak lei ah ṭhancho tampi kan hau. Cu fimnak lei ah teirial kan hau i fimnak kan timi zong ahcun a lamkip i field tampi ah kan tuah hau. Engineering lei ah a qualify mi, political science ah a qualify mi, cu bantukin khatlei ah education lei ah a qualify mi, international relation ah a qualify mi, economic lei ah a qualify mi, cun cinthlak lei ah a qualify mi, cun saṭil arva zohkhenh lei zong a qualify mi, a dangdang ah khan field dangdang ah cu bantuk in kan si khawhnak ding caah timhtuahnak ṭha bik cu Kawlram in ramleng ah a chuak i international level i cawnnak chung i a um khomi mino pawl nan si. Cucaah kha nan cawnmi le nan thiammi nan onmi kha Bawipa caah miphun caah mi ṭhahnem mi santlai deuh an sinak lam a si caah kha bantuk lei ah tei kan rial zungzal nak ding zong cucu thazaang pek duh fawn. Kha bantuk kan si hnu lawngah Federal Pyithawngsuh kan timi hna hung um sehlaw federal i Laimi caah miphun dang hlan kan hau ti hnga lo. Laimi taktak a simi nih kan ram sernak ding caah a lamkip in rianṭuan thiamnak kan ngei lai i rianṭuan khawhnak kan ngei lai. Cucu kan Pathian nih a kan cawisan duhnak lam zong a si ti kha kan Pathian thawngṭha zongah kan thlau sual nakhnga lo, kan hrelh sual nakhnga lo a biapi tuk tiah ka ruah. Cucaah Europe ram ah ummi, Norway ram ah ummi a bik in hika Europe chungah ummi pawl Khrihfabu zong nih kan Khrihfabu chung i program kan ngeih tikah hin a lam pakhat te lawng i a kalmi kan si sual nakhnga lo biapi ngai si tiah ka ruah. A lam pakhat te lawng khamhnak kong lawnglawng buaipi lengmang nak i kum khat a ra cu ṭhiamṭhiam, kum khat a ra cu ṭhiamṭhiam, kum saupi kan kal lengmang tiang lawng a za lo. Khamnak kan herh bantukin Khrihfa nunnak kan herh, Khrihfa nunning, Khrihfabu a dir ning, Khrihfabu tawlrel ning, Khrihfabu a rian tampi lakah zeitiang hi dah kan rian a si timi a lamkip i ṭhanchonak tampi kan pum, kan lungthin, kan thlarau a damnak ding ca i tampi kan khamhnak thawngṭha a ummi kha a lam pakhat te lawnglawng i kan tan sual nakhnga lo a biapi tuk a si bantukin kum dangdang ah vei dangdang ah cu bantuk cawnnak zong cu bantuk hmunkhat te i thazaang lakṭinak zong nan rak philh sual nakhnga lo ti kha Europe ram i ummi Khrihfabu chin zongah chim ka duh ngaingai. Zeicaah tiah tulio ah a phunphun in kan hmuh ning a um. Lei le van aa ṭhen a hau ti bantukin Pathian thawngṭha a kalpitu kan um lio caan ah kan thawngṭha nih a kan cawnpiakmi taktak cu van in vawlei i ṭum si. Lei le van i ṭhen hna seh ti si bal lo. Van nun kha vawlei i ṭumpi a si. Lei le van pehtlaihternak a si. Lei le van kha i tonternak rian a si. Cucaah cun cu lei le van an i ton tikah Thlarau nih Thiang Thlarau nih a hman duhmi kan pum zong hi a dam, a ṭhawn a herh bantukin kan lungthin le kan thluak zong a sangmi cawnnak, fimnak, thiamnak zongah khamh kan sinak ding tampi a herh caah kan i cawnpiaknak ah hin lei le van aa hlaktertu kan si sual nakhnga lo cawnpiaknak i kan hlam lengmangmi zong cu bantuk tiang lawng a dihmi a si sual nakhnga lo lei le van pehtlaihter khotu Vancung Thiang Thlarau nih a hman duhmi vawlei hi a ṭhawn a dam cun a sannak ding caah biapi ngai in thazaang kan chuah deuh a hau bantukin cu lei hoih in cawnṭinak thazaang lakṭinak zong Khrihfabu nih tam ngai kan tuah a hau tiah ka hmuh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Jesuh Khrih khamhnak na hmuh i na pianthar hnu ahcun zeizong vialte amah te tlam a tling dih lai timi cawnpiaknak in na ngeihmi Jesuh Khrih he thazaang chuah law, teirial law, cawnnak lei zongah, fimnak lei zongah a sang deuh, ṭhanchonak lei zongah a sang deuh panh i zuam u si ti tu hi kan thawngṭha ah fak deuh in kan kalpi kan khumh ve a hau ti zong chim ka duh ngai. Zeicahtiah kan thawngṭha hi tunai ka chim bantukin kan miphun damtertu thawngṭha a si hau. Pathian ram damtertu thawngṭha a si hau. Kan thawngṭha hi Pathian duhning chung i mi a luhpitu a si a hau. Kanmah party sernak a si lo, kan siṭal sernak ding zong a si lo. Bawipa Pathian mi tampi an chuah i Bawipa Pathian duhning in ṭhanchonak tampi, cu bantukin damnak tampi, fimnak tampi ngei bu in vawlei damter i cu vawlei ummi minung cu Bawipa ram caah santlai ṭhahnem sinak a sang chin in lei le van a pehtonhtu kan sinak ding caah fak deuh in kal kan hau ti kha chim ka duh ngaingai. Ka chim cang bantukin kan ram i thlen sehlaw, kan uknak i thlen lengmang sehlaw, zeidah kan herh? Kan Lairam ah ṭhanchonak tampi kan herh. Ram ser ding tampi kan herh. Nihin ni ah Laimi kan sifah caah, kan riahtheih caah, cun khatlei ah kan har tuk caah, detkhonnak a phunphun lak i kan um caah hmun dangdang ka dangdang ah kan kalmi hi vanchiatnak le naunak i a dongmi si loin Bawipa Pathian ca i lam ṭha onhpiaktu i kan hman ding a biapi tukmi a si. Cu bantuk ah kan hman cio i Lairam kan timi Pathian pekmi ram a si. Ramdang kan phak tikah Lairam kan va ser a har ngaingai lai. Kha rammi si bu in Laimi kan va phan lai. Cucaah khoika hmun kan phak paoh ah Laimi, Lairam timi zong kan philh lo i ser kan i timh lengmangmi hi Bawipa nih a kan duhpiakmi rian zong a si lai ti ka zumh. Cucaah Laimi Lairam timi kha fakpiin Pathian min in hmailei techin fapar chan tiang zongah kan ser lengmang a hau ti kha chim ka duh ngaingai. Cun kan rampi kha bantuk i a kal tikah tunai ka chim cang bantuk in ser ding tampi a um. Kan fale kan naule hna nih hin Lairam an philh ve nak hnga lo. Tahchunhnak ah Europe i ummi, Norway i ummi Laimi Khrihfabu hna nih hin ca a cawng liomi kan mino pawl hna kha kum khat ah kan budget tlawmte tlawmte chiah in minung panga hrawng hna kum thum ah voikhat Lairam ah rak kuat u law Lairam ah zeidah a herh, zeidah tuah a ṭha timi pawl zong Lairam ah seminar hna tuah u selaw kha seminar i an lungput le an hmuhning he an ram cio ah rak kir hna sehlaw cu lungthin kha ram kip an umnak i mino he khan seminar hna tuah ṭhan hna sehlaw workshop hna tuah ṭhan hna sehlaw zeitluk in ah ṭhat hnga ti kha ka lung ah um ngaingai. Cu zong cu kan ṭhanchonak ding lam a si ve lai ti ka zumh. Cu bantuk in kan ram ca i kan ṭuan khawhnak ding lam a si ve lai tiah ka zumh. Cun Laimi hi kan umnak ah ngakchia tete nih nulepa rianṭuan kan si caah hmunkhat te kan ṭhut dirṭi caan a tlawm tuk caah Laiholh hi an thiam set lo mi tampi um cang. Cucu tampi cawnpiak ding a hau ṭhan. Kan nunphung, kan ca, kan holh hna zong an thlau sual nakhnga lo biapi ngai. Cu bantuk lio ah Laiholh lawnglawng i pumhnak kan tuahmi te hna nih a za ti lai lo. Kan umnak ram holh in kan fanau le caah pumhnak zong kan tuah herh lai. Cucu ready kan si hau tiah ka ruah. Cu bantukin kan umnak ram holh in pumhnak kan tuahmi i a rami kan fa kan nau tu kha Laiholh hna cawnpiak pah hau. Laica hna cawnpiak pah hau. Thlakhat veikhat Laiholh in caan kan hmang dih lai ti hna a hau. Cu lo ahcun Laiholh i kan i pumhnak hi an caah cun sullam a ngei ti lo mi bantuk a si caah pumh zong an huam lai lo i Laiholh in cu program kan tuah lai ti lawng kan ti tikah cun an lungthin ah a luh lo caan tampi um te lai. Cucaah atu lio tein kha bantuk lei zong prepare si cia in mi holh nih, mi ca nih, mi nunphung nih kan dolh hna seh ti si loin mi nunphung thei bu in, mi holh thiam bu in kan holh, kan ca, kan nunphung kan kilven khawhnak ding caah lam kan kawl cia hau ti kha keimah ka hmuhmi zong siaherhnak in cucu chim ka duhmi si. Cucaah cu bantuk lei kan nunnak le kan cawlcanghnak ah tampi kan tuah khawh a si ahcun Lairam cu a rauh hlan ah a ṭha ko lai. Lai miphun cu a rauh hlan ah vawlei dihlak i Bawipa caah miphun lianngan, miphun dang caah miphun lianngan zong kan sinak ding lam a si ve ko lai ti kha ka zumhmi si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Bawipa nih nan zapi thluachuah in pe cio ko hna seh. Amen.